Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am y croeso, ac mae hi'n braf iawn bod yma yn eich cwmni chi yng Nglan Twymyn. Mi hoffen ni gannu trefniant i chi o Unawd Safonol Gymraeg, yr unawd o waith WS Gwyn Williams, Duw Wyr. Diolch yn fawr i chi. Wel, mae Dafydd Iwan wedi cymasoddi llawer iawn o ganuion, a'r ganuion yma wedi cael eu cymeryd gan unawdwyr a chorau a'u gwneud yn boblogaidd iawn. Mi rydym ni'n hefyd am gymryd un o ganuion Dafydd, y gân gyda'r geiriau dylan dwys bigon i gyd, Hawl i Fyw. Wyt ti'n edrych ar fy chwyth